Республикӑра «Наставник шкулӗ» проект ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Опытлӑ педагогсем ҫамрӑк специалистсене вӗрентсе пыраҫҫӗ, профессире пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫалтан проекта шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденисенчи музыка ертӳҫисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавна май Шупашкарти 125-мӗш ача садӗнче вӗсем валли ӑсталӑх сехечӗ иртрӗ. Залра 11 ҫамрӑк педагог тата ултӑ наставник. Ӑсталӑх сехетне ҫак садикре пиллӗкмӗш ҫул музыка вӗрентекен Людмила Алексеева ертсе пычӗ. Педагогсем пӗр-пӗринпе паллашнӑ хыҫҫӑн пултарулӑх ӗҫне пикенчӗҫ. Пӳлӗмре юрӑ-ташӑ хуҫаланчӗ. Пухӑннисем ачасемпе мӗнле хусканусем тумаллине, музыка урокӗ еплерех иртмеллине хӑнӑхрӗҫ. Лариса Ивашкина тӗп хулари 127-мӗш садикре иккӗмӗш ҫул музыка ертӳҫинче тӑрӑшать. 2020-мӗш ҫулта культура училищине пӗтернӗ вӑл. Ачасене юратни ӑна ҫак ӗҫе илӗртнӗ. Ҫакӑн пек пухӑнусем ҫамрӑксене валли питӗ лайӑх енсем параҫҫӗ. Эпир наставниксенчен лайӑх мӗнсем илетпӗр хамӑра валли. Тӗрлӗ-тӗрлӗ музыка енӗпе юрӑсем пӗрлетпӗр, ташӑсем ташлама вӗрентӗмӗр. Ман наставник пур, вӑл Людмила Леонидовна. Кирек темле ыйту пулсассӑн та эпӗ ун патне шӑнкӑравлатӑп, вӑл часах мана пулӑшма тӑрӑшать. Хам тӗллӗн хӑш-пӗр моментсене эпӗ пӗлместӗп-ха еще. Унпа пӗрле ӗҫлесессӗн те веҫех манӑн пулать. Шупашкарти шкул ҫулне ҫитменнисен учрежденийӗсенче 260 ҫамрӑк педагог шутланать. Республикӑра вӗсем валли тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх пӑхса хунӑ. Сӑмахран, тин ӗҫлеме пуҫланӑ вӗрентекенсене уйӑхсерен 2000 тенкӗ хушса тӳлеҫҫӗ. Виҫӗ ҫул тӑрӑшнӑ хыҫҫӑн вара пӗр хут пособи параҫҫӗ. Ку садикре эпӗ нумай ҫул ӗҫлетӗп. Манӑн ӗҫ опычӗ питӗ пысӑк, ҫавӑнпа та паянхи тӗлпулура ҫамрӑк специалистсемпе, ҫамрӑк музыка ертӳҫисемпе тӗл пулса пӗрле калаҫни, канашлани ҫамрӑк педагогсемшӗн питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Кӑҫал Раҫҫейре педагог тата наставник ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак проект пӗлтерӗшӗ ӳсни, вӑл аталанса пырасси куҫ кӗрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин.